Saluton al ĉiuj. Jen ni hodiaŭ via Dio. Hodiaŭ mi iras al la Esperanto-domo kaj mi intencas uzi mian novan kameraon, do ni vidos kiel ĉi tio funkcios. Ĉu bonos, ĉu ne? Saluton Dimitri, kiel vi? Kiel vi? Bone, kaj vi? Mi estas sufiĉe bone, mi supozas. Ĉu vi ŝatas mian novan kameraon? Jes, mi vidis la filmeton pri vi. Bone. Do mi nun estas en la Esperanto-domo, mi ĵus instruis Esperanton. Esence nun mi havas du lecionojn. La unua leciono simple estas por komencantoj. En tiu leciono mi simple instruas Esperanton per spezzo de recta metodo, ĉar mi opinias ke tio estas la plej bona maniero por instrui Esperanton al komencantoj. Kaj la dua leciono vere ne estas leciono. Mi simple instruas, mi simple rakontas pri mia vivo en Esperanto, kaj kiam mi diras iun novan vorton, mi skribas ĝin sur la tabulon tie, kaj se oni havus demandojn, oni devas demandi min en Esperanto, kaj oni simple levas la manojn, kaj tiam oni povas aŭdi interesan rakonton kaj samtempe lerni novajn vortojn en kunteksto. Kaj ankaŭ se oni ne vere komprenas, oni povas demandi min ĝuste tiam. Do mi kredas ke estas tiuj estas la du plej bonaj metodoj. Mi ne ŝatas fari prelegojn, ĉar mi opinias ke prelegoj sense preskaŭ ĉiam estas tre enuigaj, sed rakontoj pri la vivo, precipe amuzaj rakontoj, povas esti tre bonaj instruiloj. Ĉiukaze ni nun iras al la drinkejo. Kaj jen mia bela edzino, ĝi venis al la Esperanto-domo hodiaŭ. Kion vi povas diri en Esperanto? Doni, plumo, havi, kion alian? Mi sidas. Yes, mi sidas. Kaco? Yes, ĝi komprenas tion. Kaco? Richardo volas manĝi lia kaco. Yes, kio okazas? Do, ĉu vi donos al mi vian, ĉu vi donacos al mi vian malnovan kameraon? Sed vi havas ĝuste tian specon de kamerao. Vi ankoraŭ havas tiun specon de kamerao. Jes, sed ĝi estas en malpli bona stato ol via. Do kial mi donu la malnovan mian al vi, ĉar verŝajne post du noktoj kun vi ĝi estos en malbona stato? Ne, ĉifoje mi prizorgos ĝin kaj mi amos ĝin. Ja, tio estas la problemo. Mi kredas ke vi tro amos ĝin. Ne, ĉar mi promesas ke ĉifoje mi estos pli delikata. Ja, do se vi vere volas, mi povas doni. Oh, dankon, ĉu vere? Ja. Okej, do ni nun estas survoje al la drinkejo por drinki, mi supozas. Kiu la fek estas mia edzino? Do ni nun estas en la drinkejo kaj Dejlo ĵus havis bonan ideon. Do vi ĉiuj scias ke mia nomo estas Evildea, sed Evilo aŭ Evildea, Evilo ne vere havas signifon en Esperanto. Do ni devas krei komunan signifon por ĉi tiu vorto. Do kion vi opinias, Dejlo, kion signifu Evilo? Evilo. Honeste mi ne scias, mi opinias ke ĝi simple estas pri amo. Pri amo. Pri volupto, profunda amo. Ne. Do en la komentejo sube, diru kion vi pensas Evilo devas signifi, kaj tiam ni ĉiuj simple uzu kvazaŭ tio estas tute normala Esperanto. Do tio, pro tio ni finfine havas signifon por kio Evildea vere estas. Yes. Kaj kio la Everregno estas. Yes. Kaj fek, kio la... kaj nun mi devas rapide reveni al mia manĝaĵo antaŭ mia edzino formanĝos ĉion. Diru ion en Esperanto. Iun en Esperanto. Ĉu vi vidas ĉi tiun esperantiston? Ĉu vi vidas ĝin? Yes. Tiu estas kutima bajzuo. Jen bajzuo. No! Iu manĝis mian manĝaĵon! Damne!
edzino kaj ŝajne ĉi tiuj du nun ludas ian novan kartludon. Slater. Ah, yes. Extreme Slater. No! Check that out. Bone, Donny, nun estas je la fino de la filmo, do kompreneble mi devas ĝisi vin ĉiujn. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Fek, kiel ĉiam, homoj volas veni al mi, kiam mi faras la finon de mia filmo. Forfikiĝu. Se vi ŝatis... fek, Se vi ŝatas ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo.